Thank you.
Chcemy wtopić nasze serce w Twoje serce. Chcemy wtopić nasze myśli w Twoje myśli. Chcemy wtopić nasze uczucia w Twoje uczucia. Chcemy wtopić naszego ducha w Twojego ducha. Chcemy wtopić nasze ciała w Twoje ciało. Zjednoczyć się z Tobą tak bardzo, że już nic nie wejdzie pomiędzy nas. Aby żadna moc nie oderwała nas od Twojej miłości. Ty, który jesteś stworzycielem wszystkiego, co jest. Wszystko jest stworzone w Tobie i dla Ciebie. Dlatego też chcę w szczególny sposób zaprosić teraz do modlitwy wszystkich aniołów, archaniołów, serafin i cherubin, aby modlili się za nas, stawiając się za nas do Ciebie, Jezu, w modlitwie uwolnienia od wszelkiego zła, nas i naszych czystych. Nic tak nam bardziej nie potrzeba na czasy, które nadchodzą, jak niezwyciężonego ducha i nieustraszone serce. Bo lęki, które będą wygenerowane z Królestwa Ciemności, które uderzą w nas, będą tak mocne, że zachwieją wiarą wieloletnią, czasami wieloletnią, którą przez wiele lat budowałeś w swoim sercu. Zachwieją w jednym momencie, jak nie będziesz miał nieustraszonego serca i niezwyciężonego ducha w swojej piersi. Potrzebujemy tak się modlić. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To uczyńcie na moją pamiątkę. Święty Mikołaj, dostał od Ciebie okrój, aby być generałem wojska niebieskiego, aby przeprowadzać duchową wojnę. Im bliżej będzie tego powtórnego przyjścia, tym potężniej będzie jaśniała jego moc i moc jego armii. Tylko potrzebujemy tej modlitwy do świętego Michała Archanioła, aby za jego wstawiennictwo Jezus Chrystus w potężny sposób zaczął nas uwalniać od wszystkiego, co jest w jakikolwiek sposób w nas panowanie Królestwa Ciemności. Potrzebujemy uwolnienia naszych małżeństw i rodzin, synów i córek, naszych ojczyzn od jakiegokolwiek panowania Królestwa Ciemności.